Buenas tardes. Ayer luchábamos contra el fútbol, hoy contra la inclemencia del tiempo, pero bien, estamos aquí dispuestos a disfrutar un poco con esta jornada que, como todas las demás, está regida por Sísifo y por el caminante de José Luis de Dios. Celebramos hoy la penúltima jornada del Brumario Poético, que, como las 5 ocasiones anteriores, estará dedicada esta penúltima jornada a la poesía de Jorge Cuña. Es sabido que para algunas personas, nosotros entre ellas, yo entre ellas, la obra poética de Jorge Cuña es una de las más originales e intensas de la poesía española del último tercio del siglo XX, por más que construida al margen de cualquier grupo poético oficial, institucional o de la industria cultural. No me refiero a si es mejor o peor que otras poesías y que otros poetas contemporáneos suyos, sino sencillamente a que es una voz honda e intensa. La reiterada lectura de sus poemas así nos lo viene confirmando, pues en cada ocasión que lo hacemos descubrimos nuevos horizontes de significación y sorprendentes hallazgos estéticos. Aunque la mayoría de ustedes, los presentes, seguramente conocieron a Jorge Cuña, me permito, con la disculpa y con el ánimo de acercar su figura a quienes de ustedes no lo hayan conocido, valerme de la autobiografía impresa en la contraportada de la primera edición de su libro Mantis y a la que nosotros añadimos el párrafo final. Dice así: nací en la Rúa de Santiago, Vigo, 1945, barrio a pie de montaña. Compañía de mi niñez fue una fábrica de pan y la mar. Fui haciéndome, Pontevedra, 1951-1962, con un tiempo que era pizarra, lectura, juegos, amor. En Madrid, 1964-1968, revuelta contra las instituciones, universidad y su cultura, Estado y su mentira. Era también contraurbe, muy breve parada en la cárcel. Retorno a Galicia, allí las más serias tragedias de amor, otra vez la mar, mujer, montaña, mi casa. Atrás queda mucho de vida imposible y unas cuantas producciones poéticas. Lograron imprimirse Serpigo, en 1972, Moloch, 1977, y Mantis, 1988, que tanto ayudó para ir curándome la muerte de amigos. Vino después Orihuela y también Madrid y nuevo retorno a Galicia. Se publican Cerrada hasta la puerta en el 2000 e Hipofanías 2003, poco antes de que me alcanzase la muerte el 30 de junio de 2004. Así como en el brumario anterior habíamos centrado este día en Mantis, en razón de la hermosa composición musical que sobre este poema de Jorge había elaborado María García Mendoza, y que, por cierto, hoy mismo y a esta misma hora se está interpretando en Santiago de Compostela, en el Centro Galego de Arte Contemporáneo y en el marco del ciclo de conciertos Hornosos Compositores, Perspectivas de Ensemble, organizado por el Taller Atlántico Contemporáneo. Pues bien, decía que este año dedicaremos el día de hoy a los libros Serpigo y Moloch de Jorge Cuña, culminando el acto, enseguida diré por qué, con el estreno en Galicia y España, al menos eso creemos, de un himno délfico a Apolo, que es el que se producirá hoy en este teatro principal. Todos ustedes tienen en el programa de mano, entregado a la entrada, una somera descripción de la naturaleza, así como de las circunstancias de su descubrimiento, del himno procesional a Apolo, que interpretarán esta noche un grupo de 5 profesores y alumnos del Conservatorio de Música Manuel Quiroga de Pontevedra. ¿Qué relación hay entre este himno al dios Apolo, cuya partitura se encuentra grabada desde hace casi 2000 años en las piedras murales de un templete votivo del antiguo santuario del oráculo de la serpiente en Delfos y la poesía de Jorge?
El primer libro, publicado por Jorge, lleva por título precisamente Serpigo. Esa edición, la primera, fue una austera publicación de autor realizada en 1972, hoy inencontrable, que fue realizada en la imprenta pontevedresa de Gráficas Portela y sufragada por el propio Jorge y varios de sus amigos. Incorporaba a modo de ilustración, a dos tintas y a toda plana, dos láminas del pintor Manuel Moldes y un prólogo de José Luis Axeitos, por entonces profesor de Lengua y Literatura en la Academia Germinal de la calle Sagasta y en la que también daba clases Jorge de latín, griego y filosofía. Aunque, como decimos, esa primera edición del primer libro de Jorge se llevó a cabo en 1972, los poemas venían siendo elaborados desde muy atrás. Al menos desde 1966 o 67, en que yo mismo asistí a un recital de Jorge basado en los poemas que años más tarde integrarán Serpigo. Aquel recital tuvo lugar en el Centro Gallego de Madrid y ejerció de presentador su amigo Herminio Barreiro, que por cierto murió hace pocas semanas. Serpigo fue concebido y escrito, por lo tanto, en el último decenio del franquismo. En esos tiempos a los que Jorge se refería como de revuelta contra las instituciones, cárcel y de seguido el cuartel, añado yo, y finalmente el regreso a Pontevedra y su instalación en la Academia Germinal. ¿Qué es el Serpigo de Jorge? ¿De qué tema trata? Serpigo, según la definición académica y médica clásica, es la llaga, la úlcera que cunde, avanzando como serpiente, de ahí el nombre, por el extremo anterior al tiempo que cicatriza por el posterior. Ese primer significado del vocablo, preciso y concreto, Jorge lo asume absolutamente como el primer significado y tema central semántico del poema. Por ello lo elige como título y de esta cuestión trata el poema. Sin embargo, el poemario dirá mucho más que lo recogido en esa descripción científica, por más que todo esté contenido en ella. Todo libro de poesía, todo poema, debe ser comprendido tanto en su semántica como en su prosodia, siendo inseparables la una de la otra. O como otros dicen, en su fondo y en su forma, en sus temas y en sus figuras, en su contenido conceptual y en su ritmo interno. Con todo, hoy nos centraremos en los aspectos semántico, conceptual y temático de Serpigo. En una primera aproximación al poema de Jorge desde esta perspectiva fue realizada durante el segundo brumario poético de 2006 y allí decíamos que todo el libro era en realidad un serpigo. Todo el libro era una inmensa llaga que avanza como metáfora de la vida, como metáfora del vivir. Un vivir, una existencia, la de cada uno, que progresa serpenteante mientras la infancia, la juventud y la edad van quedando atrás, cicatrizadas. A medida que los años de edad se acercan hacia su inevitable final, los mortales vamos afrontando el presente y del futuro que nos aguarda, y al mismo tiempo percibimos el pasado como la formación de nuestro propio cadáver. Ese cadáver que en realidad es un ausente hecho de memoria, abstracción y experiencias, y casi siempre de melancólicas mentiras. Miramos hacia atrás lo que ya está muerto, y por más que unas veces lo honremos por sus merecimientos reales o fingidos, y otras pasamos de puntillas como podemos por lo vivido. El libro de Jorge comienza con la estrofa siguiente. Cadenas de serpientes oprimen largas avenidas de cristales, pasos azules y venas blandas por heridas. Y con el canto 14, en el que ya la serpiente del comienzo queda transmutada en un laberinto yerto, termina el libro con una brutal escena que dice así: las arterias recorridas están por humores amargos, laberinto donde la muerte se refugia
y es peste todo crecimiento. A lo largo del libro, entre estos dos extremos, inicial y final del poemario, Jorge se hace una fundamental pregunta. ¿Qué sentido tiene todo esto? ¿Qué significado hemos de atribuir a semejante desvivir cicatrizándose? ¿Qué sentido tiene este vivir trabajoso cuesta arriba y cuesta abajo? Jorge no se amilana ante tan descarnada pregunta, de modo que en Serpigo, después lo hará también en Moloch y en Mantis y en Hipofanías, ofrecerá su particular respuesta poética a tan dura pregunta. Y dirá, lo que da sentido a este azaroso avatar de la vida es precisamente la voluntad humana de encontrarle algún sentido. Pues el único acto que no necesita de ningún Dios, de ninguna creencia, de ninguna justificación, porque ese acto es el mismo es el significado, es la indomable y fatal voluntad de ser y dotar a la vida de sentido, dotar a la vida de significado. La vida misma es la señal de que algo de sí misma la trasciende. En una segunda lectura de Serpigo, realizada al año siguiente en este mismo teatro principal, durante el tercer brumario poético, abordábamos lo que en aquel momento considerábamos su tema central, la resurrección, y lo relacionábamos con los mitos del ave fénix y la figura de Lázaro en el Evangelio de San Juan. Un Serpigo, decíamos, puede también interpretarse, y así lo hace Jorge en su poema, como algo que permanente muere, el extremo por el que cicatriza, y permanentemente renace, por el otro extremo, por el ulcerado. Como un ave fénix sangrante, renace por esa voluntad de vivir, de avanzar y de seguir en la brecha. Nace doliente, en un aleteo tembloroso, amedrantado, pero tenaz. Su útero matriz vivificador es la muerte, o como luego veremos, la noche, la diosa Leto, madre de Apolo, preñada de luz, y también Moloch, el gran vientre preñado de violencia germinal. En esa lectura concluíamos que Jorge exponía poéticamente que lo que otorgaba sentido al esfuerzo de vivir y permanecer que cada uno de los mortales llevamos dentro no era otra cosa que esa voluntad de quedarse, el deseo, la delirante pulsión de existir, la mansa y dolorosa rebeldía contra toda muerte. Y esa rebeldía nunca se daba sin violencia, nunca se da como toda rebeldía sin sufrimiento. La úlcera está permanentemente abierta por el lado del presente. La cicatriz es solo el pasado y el porvenir solo el deseo lo anuncia. Cupo al año siguiente, durante el cuarto brumario poético 2008, una tercera lectura de Serpigo, relacionándola ahora directamente con el mito de Apolo y la fundación del oráculo de Delfos, lo que también está muy presente en todo el poemario, incluso textualmente. El nombre de Leto, la madre de Apolo, hacía referencia en griego a la noche, a lo que está oculto, a lo que está escondido, a lo que no se deja ver. En definitiva, en el vocabulario griego, la noche es Leto. Según se describe en la mitología griega más arcaica, Leto, la noche, fue violada y fecundada por Zeus, quedando preñada de dos gemelos, Artemisa y Apolo. Es decir, la noche queda preñada de los dioses de la luz misma. Llegará la hora en que las puertas de la noche se abran y de su vientre rasgado alumbre el día. Cuenta el mito, en un bellísimo episodio que tiende a dulcificar la violencia poética de imaginar la noche preñada de luz, que enfadada Hera, la celosa esposa de Zeus, por la pasión amorosa que unía a su esposo con Leto, amenazó a ésta con la imposibilidad del alumbramiento. Para ello, Hera puso a buen recaudo a la diosa del buen parto, impidiéndole asistir a Leto, y proclamó airadamente por todo el cosmos
que destruiría hasta los cimientos y convertiría en un yermo erial cualquier lugar que ofreciese cobijo a la pobre embarazada. La pobre Leto, sin poder parir, deambulaba por todo el Mediterráneo lamentándose, hasta que una isla, la isla Delos, que en una de las versiones más conocidas del mito se la describe exactamente con los mismos términos que lo hace el poema de Jorge, como una isla náufraga y solitaria, pues es una isla nacida de un golpe de tridente del dios del mar, y por lo tanto navega a la deriva, no anclada al fondo submarino, no sujeta a ningún suelo. Es una isla yerma y desolada, en la que según se relata, ninguna flor podía retener sus pétalos. Es decir, en Delos nada crecía. Solo había una palmera de alto destino y abortados frutos que se erguía su esbelto tallo hacia un cielo inclemente. Esa isla, que de tan mísera nada tenía que temer de la venganza de Hera, acoge a la pobre Leto, mientras los dioses liberan a la diosa de buen parto. Así la noche puede entonces dar a luz a la divinal pareja, a Artemisa y a Apolo. En una profunda grieta del monte Parnaso, en la zona de Delfos, cerca de un manantial que llamaban los habitantes la fuente Castalia, vivía la diosa serpiente de los mundos subterráneos. Allí vivía la Pitón, hábil en descubrir el pasado oculto y el emboscado porvenir. Hera exigió a la serpiente que, como adivina que era, descubriese rápidamente el lugar en que se había escondido Leto y la matase. Sin embargo, Apolo, armado con un arco regalo de un dios herrero, voló desde Delos a Delfos y, disparándole una flecha, mató al dragón, apoderándose de sus poderes oraculares. Desde ese día, Apolo, la luz, es también llamado Apolo Pitio, el dios oracular del más importante santuario de este tipo en la Grecia clásica. Será el dios serpiente, dispensador del veneno que mata y que también cura, y sobre todo el dios que provoca las plagas y la peste y al que también han de recurrir los mortales para que detenga ambos males. Esta mítica narración late y discurre sinuosamente por el libro de Jorge como reflexión y como pregunta dirigida a la pitonisa de Delfos sobre el significado de la existencia y la muerte, sobre el arraigo y el desarraigo del hombre respecto de su origen, de la naturaleza, allá cuando nacer y violencia eran sinónimos, cuando la noche estaba preñada de luz y la luz de veneno, la peste es vida y la vida el instantáneo fulgor de las escamas de la serpiente. Recordemos que esa sacerdotisa, la pitonisa, la sacerdotisa de Apolo, es la que da respuesta a la inquietante pregunta de Edipo, cuando Edipo le va a solicitar, a preguntar por qué su ciudad está asolada por la peste. Los cantos primero y segundo del Serpigo referencian esta danza cósmica de las serpientes, danza que se libra en el cuerpo de los hombres en la tierra y en los cielos, y el nacimiento de Apolo. Del mismo modo que su himno final, el 14, termina con la descripción de la muerte de la serpiente Pitón y la asunción triunfante del oráculo subterráneo y la oscura sacralidad de la serpiente por Apolo, por la peste. Dice así, canto primero. Cadenas de serpientes oprimen largas avenidas de cristales, vasos azules y venas blandas por heridas. Venas blandas en los cuerpos unidos de los hombres, en el vientre desnudo de la tierra, y venas blandas en la piel vidriosa de los cielos. Y todo apretado en un corazón solo y ahora seco. La sangre, caída y coagulada en el lomo de las serpientes, ya no queda más que despojos, briznas disueltas en el aire, y en el espacio un largo anillo dilatándose, un círculo, la última apariencia. Canto segundo.
Miles de sueños giran en torno de las paredes, buscando aires lejanos y marinos, magnitudes todavía no alcanzadas, espantos todavía no medidos. Pero todo está aquí anclado, en embriaguez de metales y cadenas, en herramientas aún no usadas, en perdidas construcciones y en orgullos y números decapitados. Aquí está todo anclado, en esta isla cercada, solitaria y náufraga entre las constelaciones soñadas en las que crece estéril el hierro y la palabra. La naturaleza se disfraza en un contrapunto de orgías y aves arrebatadas. Los huracanes y las olas juegan su pantomima. Y la risa y la marioneta y el bufón se despiertan. Las paredes se estremecen y la isla se sumerge cercenada en los hondos pantanos de su burla. Los océanos se funden, danzan la acrobática danza de la muerte y se pierden curvándose en remolinos grotescos. Y en el encerado negro de la noche queda quebrada la tiza para siempre. Últimas estrofas con las que acaba el poemario del canto 14 de Serpigo. En las cumbres, mutilados orígenes y abiertas las heridas, el ojo solar fermentaba la carroña. Mutilados orígenes en la piel de la tierra, en el vientre de la tierra. Las arterias recorridas están por humores amargos, laberinto donde la muerte se refugia y es peste todo crecimiento. En 2006, la Fundación pidió a unos jóvenes autores audiovisuales que se disponían a comenzar una aventura empresarial que realizasen un vídeo en torno a la poesía de Jorge. De las múltiples lecturas posibles de esa poesía, ellos eligieron aquella en que la naturaleza, como una fuerza genesíaca procedente de algún ignoto lugar, invadía el artificio civilizatorio y fracturaba el cosmos y fulgía finalmente en un pulsante mundo corazón. Decidieron también que el título fuese Hipofanías, el elegido por Jorge para su último libro, pues significaba las voces que vienen de abajo. Pero el eje central del documental era el dramático juego del arraigo, del desarraigo, del hombre y de la naturaleza. Sin embargo, este tema central en la poesía de Jorge, aunque ya muy presente en Serpigo, cobrará una nueva dimensión en Moloch. Por un trabajo basado en el que vamos a visionar ahora, recibieron sus autores el Premio de Nuevos Valores de la Diputación de Pontevedra en 2007. Veamos Hipofanías de Duplo Motion Graphics.
Si el tema central de Serpigo era el de la pregunta por la existencia, el significado de la existencia, en Moloch el tema central del libro es el conflicto del hombre, el desarraigo del hombre respecto de la naturaleza. La convocatoria de ese arraigo por el hombre y cómo la naturaleza, cuando se la convoca, entonces invade el territorio del hombre. La poesía, como el ser, como todo aquello que es verdaderamente importante y decisivo en la vida, se dice de muchos modos diferentes. Pero siempre
a condición de que esa poesía sea significativa, pues no toda construcción verbal es poesía. Todo poema es, como dijo Esther Casal, una experiencia en su doble sentido, como vivencia y como conocimiento, como sensibilidad y como saber. ¿Y de qué clase de saber y de experiencia participamos al leer el poema Moloch? En el lenguaje convencional se enfrentan los seres humanos, es decir, aquel individuo capaz de percibir y conocer lo que le rodea, se enfrenta, decimos, a la naturaleza, que es el objeto de la percepción y del conocimiento de los hombres. Sin embargo, esta generalizada afirmación choca con una evidencia existencial. Los seres humanos somos también naturaleza. No solo conocemos y percibimos lo que nos rodea, también participamos del medio ambiente y somos parte de él. Del mismo modo que la naturaleza es también, además de natural, un artificio construido por la elucubración y experiencia sensible de los humanos, por la sociedad. Esta tensión entre hombre y naturaleza es omnipresente en la poesía de Jorge y estalla en Moloch con una fuerza incontenible. Se alude constantemente a ella a través de una doble intuición estética, de la experiencia poética de la nostalgia y la pasión del arraigo, arraigarse en natura. Según Jorge Cuña, el desarraigo del hombre respecto a la naturaleza se materializa, entre otros hechos, en el funesto delirio tecnológico de poseerla y utilizarla para fines artificiales. Lo que nos está llevando justo hasta donde estamos hoy, la destrucción de la naturaleza y con ella del propio ser humano. Es decir, Jorge expresa ese desarraigo como nostalgia del arraigo, nostalgia del momento en que hombre y natura fueron uno y lo mismo, ambos fundidos, indistintos. Es el regreso a la madre tierra, al gran vientre generatriz, a la matriz, a natura. En el libro Moloch continúa el mito de Apolo, mejor dicho, continúa el mito de la serpiente, continúa el tema de la sacralidad de la cueva de azufre natural y el poder oracular de su sacerdotisa. Bajo el cuerpo de luz de Apolo se revuelve la agonizante serpiente a la que dio muerte para solo poseer su fuerza. En Moloch, Jorge convoca en primera instancia a esa serpiente del serpigo inicial. Convoca a las fuerzas originarias de la naturaleza. Su primer verso dice, retorna sol. Y unas veces es ese retorna sol el que convoca. Otras veces convoca natura. Y otras veces es tierra, sexo, madre, tumba. Y esas fuerzas para acudir al llamamiento del Hijo que ansía conocerlas. Pero, sin embargo, Jorge concluye que esa convocatoria, ese arraigo, es irreal, pues el hombre yace desgraciadamente desarraigado de aquellas fuerzas a las que llama tan desesperadamente. Como señala Hino Pereira en el prólogo a este libro, el reclamo placentero se revuelve enmudecido. La tierna invocación es desoída eternamente. La promesa del regreso original queda incumplida. Tierra, madre, ¿quién puede hallarte? Y he aquí la presencia hiriente del desarraigo. En Moloch, Jorge, en esa convocatoria, las fuerzas de la naturaleza se apresuran a intervenir, pero no lograrán que el hombre arraigue en ellas. Voy a leer el canto segundo. El libro Moloch está organizado en 3 cantos. Leeré el canto segundo. Sexo tumba, sangriento sol y coágulo de luz. Tierra amante, prisioneros ya de ávidas ternuras que engendrasteis, húmedos calores, encendisteis de los labios y fueron visitantes huéspedes en las vientres víctimas
ahí donde los espermas fecundaron la nostalgia del arraigo. Lenguas hechiceras presagiaran nocturnidades del vértigo que asesinan el amor en las cumbres presentidas. Húmedos calores de labios, hilando telares enjambres, febriles hilos que dulcemente marcan el gozo de lo deforme. Hosanna, fue el tiempo nacido en el ritmo de las edades, aquellas que encadenaron vacuamente y retuvieron lo fugitivo de los frutos. Y fue ausente la distancia definitiva de los amantes en la máscara obscena de lo disperso y lo aparente. Tierra sangrienta, sexo, tumba, sol, penetrante falo, te fueron asequibles los frutos, y tu luz invocadora, sol amante, sirve de sudario, mortaja aureola, ataúd de lo terrestre que fue sombra, caminante del deseo y espanto quizá inaccesible. En aquel amor encuentro aquel originario de los conflictos, ciegas están, plenas las ansias, abriéndose límites, espacios abiertos y fecundos del amor y de la ausencia. Lejano, lo lumínico, plenas agonizan las ansias, y el ojo solar se arma y alimenta manejando ídolos al carro de la visión. El carro de la visión que oculta el engaño, despertando cruel la máscara, último placer de carcajadas ebrias. Y fue el bufón. Y fue el bufón que no le sirve la careta y afirma identidad, verdugo, víctima, culpable, criminal y a quien se oculta en la inocencia. Y fue el amor. Tierra amante, sangriento sol, arrancar a las islas la noche innumerable, abandonar los cardos solitarios de lo estéril, silencios ofrendar, vana edificación que persiste el encuentro y encuentro en lo afirmativo. Tierra tú, al fin, y sol amante, entregad el abrazo a los hálitos celestes, despierto abrazo ya al insomnio de los fuegos perpetuos. Creced, creced hasta las alas muertas de las estrellas, alimento putrefacto de las constelaciones, mástiles permanentes de errantes navíos que un día y ahora, ayer, deciden la deriva en las órbitas celestes. Qué doliente el fue y el será, castigo de las leyes. Despierta, durmiente, y potencia la palabra, coito de los monstruos, abrazo de los verdugos, habitando escombros del odio y la lujuria, habitando escombros de la memoria. Y es crimen aquel que cumple toda permanencia. Creced hasta las alas muertas de las estrellas. Creced hasta las azules espirales, las elipses rojizas, y allí encontraréis enferma la palabra, vómito del pensamiento, y vosotras, espirales azules, rojizas elipses, fraguáis en el yunque de la concordia, crueles las cuerdas, maniatando silencios, extendiendo redes, mordazas del orden, leyes del cambio sobre la luz, quizá, o engaño la luz perpetua. Sangrienta tierra y madre, tumba sol, tierna la tierra y agradecido tú el sol, besasteis elegidas flores muertas. Amoroso vínculo allí donde lo nacido se une tempranamente a lo que acaba, y es el manto del sol ya fúnebre sudario. Hosanna, hosanna, ardiente es el júbilo del crimen, los gatos festejan el amor y asesinan la caricia. Polvo de alas muertas, pedregales fúlgidos, constelaciones estrellas, habitantes lejanos más allá del cadalso, donde la nostalgia tortura, agoniza de ansias ultralicentes y plenitudes desterradas.
las naciones se despiertan y a las llamas ofrendan su ternura. Coronan de guirnaldas el exilio en la noche, desgarrada la distancia. Doliente desterrado de la madre, huésped no más allá de la tierra, y ciñen sus cuerpos con los escudos del combate, fortalezas del hambre que se devora a sí misma. Entonad, naciones, los cantos de guerra. Entregad al vértigo de la catástrofe el juego de los jardines donde edificasteis la tortura de los enanos y gigantes, látigos hirientes de la palabra que niega o afirma, disfrazados golpes de metal, las máscaras ciegas de cemento donde se oculta estentórea la risa del verdugo. Entonad, naciones, los cantos de guerra. El camino del holocausto está trazado. Resplandeced un instante entre las llamas espirales. Volved el rostro cercado por la serpiente arcoíris a la catástrofe y la muerte de los pueblos sea definitiva. Que el banquete de lo nacido se disperse a los vientos. El hacha primordial corte el árbol luminoso de la existencia y estéril se derrame la savia por mundos innumerables. Azotarán las montañas tempestades de sal y azufre. Herirán las llanuras y abrirán rojizas llagas donde crecerá lo maldito para la tierra. Sexo tumba tú, ya desunida de lo nacida, engendrarás estertores. Rechazarás lo que vive en tus entrañas, y tú, ya desunida de lo nacido, la mortaja solo puede cubrirte y devorarás como cadáver lo que habite en tu vientre. Que los días y la noche se desvanezcan, que fluyan los ríos sin destino, sin nombres ni palabras. Fluyan sin destino los ríos en lo incierto. Hasta aquí Moloch, y cerraremos el acto de esta noche con la interpretación de un himno de glorificación al dios Apolo, compuesto por un músico griego anónimo con ocasión de la celebración en Delfos de los Juegos Píticos del año 178 a.C., y cuya partitura, grabada en piedra sobre los muros de un templo, permaneció enterrada durante cientos de años hasta que unos trabajos arqueológicos franceses la sacaron a la luz en el siglo XIX. Pero antes de describir siquiera meramente el carácter de esta canción, permítanme que agradezca ante ustedes a un grupo de personas que hicieron posible que hoy podamos disfrutar en Pontevedra de este acontecimiento. En primer lugar, a los profesores y alumnos del Conservatorio Manuel Quiroga de Pontevedra, que versionaron e interpretarán este peán. Marcos Corbacho, Rafael Muñoz, Marcos Crespo, Juan José Cernadas y Jesús Pena. A todos ellos, gracias por la amabilidad e interés que pusieron en llevar a cabo esta difícil interpretación. Gracias que extendemos a Iria Portas, también profesora del Conservatorio de Pontevedra, que fue la primera persona ante quien expuse la posibilidad de llevar a cabo este proyecto y ella lo hizo inmediatamente suyo. Y también a Rosario Conde, profesora de griego del Instituto de Monteporreiro, que facilitó la versión al castellano del himno y transcribió fonéticamente al castellano actual la letra original en griego antiguo. Por último, a don Luis Costa, director del Conservatorio de Pontevedra, que puso a disposición del proyecto los elementos necesarios de la entidad. A todos ellos, gracias. Voy a describir someramente la función de este himno y qué es este himno. Si ustedes van a Grecia, a la Grecia continental, al pie de la ladera sur del monte Parnaso hay una pequeña meseta sobre la cual se alzan dos gigantescos peñascos, llamados el uno la refulgente, la llameante, y otro la rojiza, en función de las irisaciones que provoca la luz del alba y la luz del poniente en la zona. Al pie de esos dos gigantescos peñascos hay un manantial. Ese manantial le denominaban la fuente Castalia, y allí
era el primer lugar a donde iban los peregrinos que se dirigían al oráculo de la serpiente para preguntarle a su sacerdotisa, para preguntarle a la pitonisa sobre su destino o sobre su pasado. En la fuente los peregrinos se lavaban, se desnudaban y después se ponían una túnica blanca y una vez purificados se dirigían hacia el santuario, hasta el recinto del santuario de Delfos. El santuario, la puerta daba acceso a una vía, una calle ancha y muy empinada, y era una calle que también discurría serpentiforme, con muchas curvas, hacia lo alto, en donde estaría el templo, erigido justo encima de la cueva, donde se suponía que allí estaba la antigua serpiente, matada por Apolo. Entonces los peregrinos subían esa cuesta, la subían cantando, como en peregrinación, como una especie de procesión, y en esa procesión se solían entonar canciones de alabanza al dios, canciones que se llaman peanes, y uno de esos peanes es el que fue escrito por un compositor con ocasión de los Juegos Píticos que se celebraron, como decía antes, en el año 178 a.C. La realidad es que estos himnos en realidad también eran especie de votos, de ofrendas que hacían las ciudades que se sentían o se habían sentido favorecidas por el oráculo. Por eso, esa calle, esa empinada cuesta, estaba circundada por una serie de templos y de edificios o de esculturas que eran en realidad los votos de las ciudades, y en uno de esos templetes, en uno de esos templos votivos que habían levantado los atenienses con ocasión de una victoria militar, pues escribieron esa partitura que estuvo durante 2000 años bajo tierra, y es la que cantaron los peregrinos de Atenas ese año en honor de aquella celebración. Veremos. Marcos Corbacho a la percusión, Rafael Muñoz laúd, Marcos Crespo al oboe, Juan José Cernadas flauta y Jesús Pena voz. Elites que, Dios con mi
Megalopolisa Thiseu Haisifero Ploia Naiusa Frito Nidos Napedon Athraus Stronga Giois Devo Noisin Hafais Tosa Eitheineo Mera Rauron Komun Treningadas Atmoseilon Porana Kidnatai Nigi de Loto Bremo Aeolos y Melesino Lancrekei Griseana Fistu Tiraris Kingoi Singana Melpetai Jondeteo Protas Esmosat Cidalajom. Bueno, damos por finalizado el acto de hoy. El brumario acabará pasado mañana, en este mismo lugar, a las 8:15 de la tarde, y rendiremos un homenaje poético a Haití. No tanto por las desgracias que está sufriendo este pueblo, que ya viene de antiguo, sino por la intensidad de su poesía y cómo sus poetas supieron expresar todo el dolor, todo el coraje y toda la valentía de ese pueblo, que no hay que olvidarlo, fue el primero que luchó por la libertad de los esclavos. La victoria de su libertad le costó sangre, sudor y lágrimas hasta extremos increíbles, y el precio que tuvieron que pagar aquellas personas que lucharon tan desmanadamente aún lo están pagando hoy. Solo decir que el impuesto que le puso Napoleón Bonaparte por su libertad duró más de 100 años, tardaron más de 100 años en pagarlo, y es una de las causas fundamentales de que Haití sea aún hoy uno de los países más pobres del planeta, si no el más pobre del planeta. Muchas veces oímos hablar de Haití por sus terremotos, ahora el cólera, antes volcanes, desastres de la naturaleza, pero yo creo que no podemos engañarnos. Lo que está matando a Haití es la normalidad de las cosas, es decir, que vivamos en un mundo donde más de 2.000 millones de personas están en estos momentos pasando hambre, y de esos 2.000 millones que carecen de todo, entre ellos están los casi 10 millones de haitianos. Sus poetas son poetas extraordinarios, los recitaremos pasado mañana, y en particular un poeta que quiero ofrecerlos, que es un poeta haitiano, Jacques Biot, que aunque haitiano, y nacido haitiano, escribió en castellano su único libro antes de morir a los 24 años. Pero bueno, esto es historia que les contaré pasado mañana, si es que deciden venir. Gracias y hasta pasado mañana.